Amiguitos, aquí tenemos una lavadora de 22 kilos de la marca Acros. Ahorita está al revés, pero fíjense que el punto importante aquí, amigos, es que muchas veces cuando nosotros tenemos una lavadora como esta, si pensamos que ya no está lavando o ya no tiene fuerza o solo escuchamos un zumbido o ya está duro el agitador, pensamos, bueno, es que le falta grasa. Y lo que a veces muchos clientes o muchas personas hacen es que le llenan de grasa, aceite comestible, aceite de carro, aceite del que sea, pero le echan aceite a la banda, a esa bandita que está aquí que estoy poniendo. Pero fíjense, amigos, que eso, la grasa o el aceite, hace precisamente lo contrario. ¿Por qué? Porque esto ya no lleva grasa, amigos. Esta banda no lleva grasa, y es que no le pongas, amigos. Si tú ves esto es como goma, hule. Es algo que se adhiere para que no se resbale, amigos. Así es que tómalo en cuenta.